Saat kedua anjing ini berebut makanan, pemiliknya tahu persis apa yang harus dilakukan. Tanpa ragu, ia memberikan potongan terbesar kepada anjing hitam. Melihat itu, anjing putih langsung marah dan kecewa. Bukan tanpa alasan, karena selama ini anjing hitam selalu kalah saat berebut makanan. Sejak kecil, sang pemilik sudah merawat keduanya, sehingga ia sangat paham sifat masing-masing. Namun suatu hari terjadi sesuatu yang tak pernah ia duga. Saat makanan kembali dibagikan, anjing putih justru menolak memakannya. Ia menepuk tubuh anjing hitam, seolah berkata, "Biarkan adikku makan lebih dulu." Sang pemilik pun terharu. Ia sadar, anjing putih akhirnya belajar mengalah dan menyayangi adiknya. Sejak hari itu, setiap kali makan dibagikan, anjing putih selalu memastikan adiknya mendapat bagian lebih dulu. Terkadang, kasih sayang tidak muncul seketika, tetapi tumbuh dari kebiasaan untuk saling berbagi.